Hpakan ginra kata Lungseng Htushap bungli yawng hpe pat hkum kau ai majaw ginra masha ni kambau magam bungli n lu yak hkak hkrum nga ai lam ginra masha langai tsun shana wa ai kaw na chye lu ai. Lai wa sai September 26 ya shani kaw na Myen hpyen gumshem dap ni kaw shata 6 Hpakan ginra Lungseng Htushap company ni hpe sha n-ga dang di dang dep ai hku htu sha nga ai yawng hpe pat hkum kau ai hte mayak manghkang lam ni hkrum katut nga ai hpe ginra masha langai ya na zawn tsun ai. Ya gaw, dai hta n-ga ya gaw, grau yak na hkrum nga ai ya ndai, anhte ndai Lungseng htu sha ai lam hte shang yan de 26 ya shani kaw na, ya na shana su ya wa pat kau ai, shata 6 pat kau malu ai. Rai na gaw, ya sau manu mung, le hpri hpa mi, sen ni jan mat wa, daw lu galaw sha gaw, yak ma wa na hkrum nga ai. Ya ten Hpakan ginra gaw IB Star internet lai lang ai hpung seng ni hta internet hpe gumhpraw manu jahpu law law jaw nna, lang ra ai majaw hpaga kaba galaw ai ni, gumhpraw galai sha ai ni hte kat dut sha ai ni sha lu lang ai rai nna, mare kahtawng kaw nga ai dai ni dam dai ni sha masha ni gaw, lu sha tam sha na pyi yak hkak ai re majaw, internet lai hpe gaw n lu mari lang ai nga nna, ginra masha ni tsun ai re. Myen hpyen gumshem dap ni kaw Hpakan ginra gaw lai wa sai August 20 ya shani kaw nna, phone internet lai ni hpe tawm kau ya ai re.